He Rohit. Hey Rohit, ye phadi. Mara sagori koi buja digo. Hello everyone, tisa nongno haino haino kwtal bol lam so hwnkhe tabuk thuma bwsa duro watwi bo kisa kisa wajang kha muktwi lai thaka video naiman naimang hwnkha hwnkhe tini ang boja thana nai tong norok thumbnail title nugwi sama kana. Tabuk sana thaka hwnkhe Bangla kok bai hwnkhe Bosonti puja hwno ta omo hai hwnkhe tini omo chini para o joto jaga no kaina hai phano saimya ta boja boja kai hai phano chini yang khai kusu jaga no kaio ta Durga puja, Chaitor mas ni Durga puja. Hwnkhe so norok ani vlog paisa nai tongni ang nokno kisa misa thaka hwnkhe update ri tongno phunuk tongno je phunuk masa hwnkhe so tabuk tukunai, kisa fresh wngwi thangnai tamo bagwi hwnkhe wngkha bwla puja bwla mwtai bwla hwnkhe omo bagwi no kwchang phano tukui thanchini hinwi tongkha ta kisa mwtai rok khum twi hinwi. Naigra thangte thangte hor chwngwi thaka, tamoni bagwi hinkhe chwng thaka hinkhe no ma thapka bwla dolongni aro hinkhe dolno naisingwi akon bai te thana ba sanjangwi thaka ta. Hinkhe norok je o kinar kinar nuk tongwi light hai abo joto Bangladesh border mang se ekdom border bai gana ta. Hinkhe chwng tabuk mo thang tongmani hinkhe location hinkhe Asrambari. Hinkhe ayango thangwi nainani hinwi nai uansukha ta. Mane tamo hinkhe proti bosor no naio do, mane Durga Puja tei Chaitor mas ni Durga Puja chini yang para o hinkhe chini dolongni ayango bo wngo hinwi sao ta, hinkhe aboni bagwi bo ringkha khe nai hai gana hinwi thangma se. Hinkhe oro phaikha hinkhe no mwtai rok khulumkha, aboni pore hinkhe porsa chana bagwi chwng tabuk oro khechri naharlai tongo, mane khechri rok mano tamo hai. Turi an bai o twi hai se. Prosad Durga Puja ni. Omo oko norok uansuk tongkha do, mane Durga Puja taklai ni wngna hinwi, mane tamsini koi buphuru wngkha mo Durga Puja phuru. Mo khe mane Chaitor mas ni Durga Puja ta. Hinkhe poster nalaijak se. Iko. Kutung kutung sok ta. Tei sam sam ni yango Durga Puja kai comment khaidi. Mane mo Chaitor mas ni ta. Yango tang kok sa, hingke yango tang kok sainan do. Yango hingke ang vlog ni video khai tongo, yang hingke Facebook ni page ni bai khai tongo. Bwrwi camera, omo bagwi se. Tungma bagwi sai miya. Mar kutung, tungma bagwi sai miya ang. Tam lachijak. Phunukla nongni abo plate phunukha de. Plate phunukha plate. Jono waisa nama kwchak kwchak khe sa bai tei nana phaikha. Ani khe paiya khui kotak phano o jaga. Tamo? Hokke hwnkhe ba masa nai bwle. Ehe, ani tei plate bai tudi. Salai paikha tabuk yak suna phaijak, yak suna ekdom subida ro. Koita o nogo sogwino semya ko tabuk prai 9ta, 9:30 bai tongo to, hinkhe chwng Durga Puja ni thangwi kiphilwi nogo phaikha. Phaimani pore hinkhe kisa rest rok khailaikha, tei di borok je reels video khaima rok ta aborok edit rok khlaikha, hinkhe bebak kok salaikha. Tamo hinkhe dol rok bo malai laikha, kok salaio hai sai salaio mwnwi laio hai diba, hinkhe tabuk hinkhe mai chana bagwi achuk laijak. Nai tongwi bo tam tam khailai tong. Ekyo. Alu baja, hinkhe tei godok mungsa tongkho, muya godok, hinkhe takle bosoni ang muya kom no mwchak kho ta, hinkhe first time bono muya godok chai tongo, tei chicken tongo, hinkhe tabuk alu baja bai entry rinai, nokhang malik. Aro se Durga Puja se dui bar se dui plate, dui plate khichiri chakha do. Hinkhe aboni pore nogo phailaiwi kisa ah jagani manwi paitungmani ta, chowmein rok, egg roll rok, chamang chamang ses. Hinkhe ta kisa nogo phaikhe mai log log. Tala mosok se ox khe asa. Tino bahai. Nok siya nok mani hamya bai. Ase ta. Tala silai di. Tam kaham hai, ang sa pro kaham ta paro ke. Ta lachi di nwng se. Tabuk khe mai rok chabaikha, akon baikha, dakha nogo thanjinai. Hingke yang tino yang mai ri tong, samno mai ri tong nai do. Kosik chadi kaham khe. Sabo? Kosik. Chadi kosik. Ni wngkha. Hin sergeant. Iko Sanjoy naisik tongkha. Sanjoy iko mo si. Oh. Iko Sanjoy buku kolo. Ni kha nangano kosom Sanjoy. Bwswk maya gwnang nahagadi boi ko. Haino sari o Kosik songno, Sanjoy songno, ya sergeant songno. Insano. Ke. Sundor din tha. He, Sundor. He, Rohit. Hey, Rohit, ya phadi. Nwng mara sagori koi buja digo. Phaibi ko, phaibi ko, phaibi ko. Bwswk swi bang naigadi, naithok naithok pura joto ekdom full black black ma. Marwngja, yang khe naisik tongkha, phairakya, kharma siyaja. Tamo jaiti de kwlai, gusti de kwlai, kisa alada wngna borok bai, aboni phairakya. Bupha. Oh, bupha. Acha, naigadi swi pura black, full black, black, black naithokmani. Oh. Asa swi ta pusi de, swi bwsa ka hinkhe, olo kaijak hinkhe banji banjang ko. Bwsa mai ango. Kubino, ati sao. Kubino o kok rok le norok comment khaidi, o kok thik da. Mane je posu posi, tamsi kamo, je posu pusinai rok, mane pusi tongmano do. Mane o kwbangma belai kwrwi jeba mal wngkha, posu rokno belai hamjakgo, obar swi to wak pun oborok ya ta. Ma tam sakhe. Mane o belai swi kwbang kwbang mang pusi tongnai rok, aming kwbang kwbang mang pusi tongnai rok hinkhe bwsa bwtwi maya banji wngphu, bwsala hwnkhe banja wngphu. Asta pusi di banja wngano no. Bwsa mangala. Nwng jare bwsa maya wngphuru sai manano. Obo tongma bai ya ble. Bebo tokhai si de wngkong thangba. Nini bihikni phano problem wngkha hinkhe. Ori ang twi se man ya kho. Aro chabai suka kwchak kwchak khe. Ang bwsa chakha. Hwnkhe chwng khalai sinai tabuk. Abang confuse wngkha mung. Salo khe twi sini ang.